ATRde, şimdi ATRde evelden çalışqanım, şimdi ise Müftiyatta, Qırım Müftiyatında çalışayım, formatsion bölüginde. Selâm aleyküm, prezidium azaları, bütün forumınıñ delegatları ve, elbette, musafirler. Qırımdan, Qırım yarımadasından sizlerge sıcaqtan-sıcaq selâmlar ketirdik. Ve bunı aytmağa isteyim ki, qırımtatarlar endi 2008-nci senesinden berli bu Bütündünya tatar yaşları forumında iştirak ete, bağlar qurıp, dostlaşıp, bütün tatar yaşlarınen işbirlik tutmağa tırışamız, çünki bizim umumiy problemalarımız bar ve, elbette ki, bütün bu meselelerni birlik-beraberlikte çezmek ve öge ketmege daa da qolaydır. Ve faal yaşlarımız milliy değerlerni, urf-adetlerni saqlamağa tırışa ve, elbette, til meselesi da keskin turmaqta ve faal yaşlarımız, gençlerimiz bu problemanı añlay ve soñki vaqıtları öz ana tilinde laf etmege de tırışa ve bu, elbette ki, quvandıra. Çünki bilemiz ki, til, menden evel de ayttılar, til olmasa, millet de olmaz. Ve Qırımda bu saada çoq çalışmalar alıp barıla. Meselâ, Ana tilinde laf etem degen leyha ömürge keçirile. Bu leyha çerçivesinde farqlı içtimaiy videolar yapıla. Yani bu leyhanıñ esas maqsadı, Yani yaş nesilni ana tilinde laf etmege celp etmektir. Ve bu leyha çerçivesinde daa içtimaiy ağlarda faal iş alıp barıla. Meselâ, er kün qısqa-qısqa luğatlar berile. Yani faal şimdiki vaqıtta, yaşlarımız şimdiki vaqıtta Feysbuk, Vkontakte kibi saytlarda çoq faaller ve er kün anda kirip, qısqa luğatnı körip, er kün sözlerni ögrene. Ve bu kibi daa proyektlerimiz çoq. Meselâ, bundan da ğayrı, Qırım Müftiyatı ve Qırımtatar yaşları teşkilâtı tarafından Uyan menlik degen leyha ömürge keçirile, bu lager. Bu leyha çerçivesinde balalarğa milliy tasil, şu cümleden din, til, tarih ve edebiyat dersleri berile. Balaçıqlar bu lagerge qatnap, böyle eglence şekilde öz milliy menligini uyandırmağa tırışa. Daa çoq leyhalarımız, proyektlerimiz bar ve qısmet olsa, forumınıñ sektsiya çalışmalarında bu leyhalar boyunca ve başqa meselelerde tecribemiznen paylaşmağa tırışacaqmız. Ve, elbette, bu forumnı teşkil etkenlerine çoqtan-çoq teşekkürlerimizni bildirmege isteymiz. Rahmet. Ve altıcı Bütündünya tatar yaşları forumınıñ neticeleri faydalı olsun. Allah yapqan işlerimizde yardımcı olsun. Rahmet.